Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef lprugram n wass amenzu neɣ amezwaru n tilɣuɣa n useggas-agi-nni, niqal ara yebdun iḍelli, 27 ɣuct, taggara yettwawexxer s kra n wussan, ixaṭer tamurt ikcem-itt leḥzen, amek i s-qqaren, la décrété 3 jours de deuil national, ɣef wayakini, donc, ttwawexxrent temliliyin. La JSK niqal ad turar azekka, wass n 29 ɣuct, taggara reportin timlilit-akini ad d-tili, donc, ass n 4 cutamber akini zdat-neɣ ara yebdun, aggur ara yebdun zdat-neɣ akka kra n wussan. Donc, ad wen-id-fkeɣ le programme kan, donc, la JSK ad turar nettat Mberwisat ass n 4 septembre, mačči ass n 29 akken niqal ibnan ad d-yili. Donc, anta d les rencontres akkit, le 3 septembre ad d-tili temlilit Sṭif akked Ben Ɛeknun, JS Lbeyar, l'Olympique Buxbu. Sin ɣer-s ass n 4 septembre, JSK Rwisat, Mustaqbel Rwisat, MBR, l'USM Xancla akked l'USMA. Ass n 5, donc, n cutamber, ad d-tili temlilit gar Ɛin Timucent akked CSC Ɛin Timucent i d-yulin aseggas-akini ar weḥric amezwaru. Cclef ad terzu ɣur-s CRB ass n 5 september, neɣ septembre, akka i d-tettwalim dakini. Timliliyin Biskra, JS Sawra akked Muludya Lezzayer, Muludya Wehran, ad ttwawexxrent ayama d ass wis 22 cutamber, ɛla ǧal la compétition africaine normalement. Voilà. Donc, normalement, les arbitres i d-désignin i temliliyin akini ur umineɣ ara ad ten-beddlen, mais yezmer ad ten-beddlen. Dini kan pour la JSK akked Rwisat ad d-tili temlilit seddaw leɛnaya n Mecayriya Akram, ad t-id-iɛiwen Ḥmaydi Muḥemmed akked Ben Ḥemmuda Muḥemmed Lamin. Le quatrième arbitre, c'est Mohamed Belkebira Abderrahman. La VAR, Ɛellu Redwan akked Dennadi Xayreddin. Voilà donc amek ara d-ilint temliliyin. Normalement, ur ttbeddilen ara les arbitres, dayen annoncin-ten, nutni heggan iman-nsen, et cetera. Timlilit ad d-tili deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed, dakini, rrif n Buxalfa, ayen yeɛnan la JSK akked MB Rwisat. Diɣenni yella-d chamboulement pour la deuxième journée diɣenni i d-itteddun mbeɛd ayakini. La deuxième journée, ha-t-a le programme-ines, newwi-yawen-t-id, la JSK ad turar nettat akked Muludya n Lezzayer, finalement, ass n 6 tuber, c'est-à-dire ma iɛedda ccher ɣef temlilit tamezwarut ara d-yilin. Donc, ɛla ǧal Muludya n Lezzayer tetturar di la compétition africaine. Donc, atan programme, Ben Ɛeknun, l'US Biskra, l'USMA, Lbeyar, ass n 10 september, ass n 11 september, Muludya n Wehran, Timucent, CRB Sṭif, ass n 12 september, Rwisat akked l'Olympique Buxbu, CSC akked Cclef, ass n 6 tuber, ass n 6 tuber, JSK Muludya n Lezzayer, la JS Sawra akked l'USM Xancla. Voilà, donc, d acu i nezmer ad s-id-nini, yella un chamboulement complet les premières journées, mačči akken t-id-annoncin, taggara chamboulin le programme ɛla ǧal leḥzen i d-yeɣlin di tmurt-nneɣ. Chamboulin-uya di tama n Buxbu, anda niqal s lazekka, 30 ɣuct akini, niqal ad xedmen une cérémonie, ad fetḥen annar-nni, annar iwumi semman annar imeɣrasen. Donc, c'est reporté, akka i t-id-nnan di yiwen poste di la page n les pages akk i t-id-yeffɣen dihin deg Uqbu, nnan-d c'est reporté, mbeɛd anejmuɛ i d-yellan gar akk wid yettabaɛen tamsalt, akk d lmir n Uqbu. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, mazal ad d-nuɣal tameddit, ma yebɣa Rebbi, ɣef aṭas n leqdicat nniḍen i d-yettilin sya u sya. Qqimet-d yid-neɣ, qqimet-d deg Kabylie News Télévision, a wen-id-yettawin l'information iṣeḥḥan, l'information officielle, ad t-id-nawi, wa ken-id-nxebber kul ma yella kra n wejdid. Voilà, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.